Teie poʻipoʻi ʻua ruru i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, e tae noa atu i te mau huru ʻohipa atoʻa, ʻo tē faʻaʻite ē, e tē rave nei te ʻoire i tāna te tahi faʻaotiraʻa, nā mua roa ʻia faʻaea te huiraʻatira i tō rātou ʻutuāfare. E piri tā tātou fare ʻoire i ʻĀvera nei, ʻŌpoa e Puohene, terā rā, ʻua faʻanahohia te tahi pāpaʻi parau, i te taime hinaʻaro tātou te tahi mau ʻapi parau rū, e nehenehe tātou i te reira taime, tāninu i tō ʻoutou nei tāvana nō Puohene, nō ʻŌpoa e tae noa atu i ʻĀvera nei. ʻA tahi, te piti, tē ani noa i tō tātou huiraʻatira, tā tātou pape, ʻeiaha tātou e haere mai ʻaufau, ʻua faʻaineine te reira nō te ʻāvaʻe moa nei. Tā tātou pehu, hōʻē ā faʻanahoraʻa. ʻUa faʻaoti tō mātou i teie nei poʻipoʻi, eʻita tā tātou pehu e ʻohi faʻahou ia, tā mau pehu ʻāmaʻa rāʻau, te mau pehu mai te ʻāuri ānei, te mau pehu ʻutuāfare rā, tāmau noa i te reira te ʻohi. Te toeʻa te mau faʻanahoraʻa i tō tātou terā ʻoire ʻua tāpeʻa pauroa i te reira. ʻAita tā tātou e parau mataʻeinaʻa faʻahou mai tā tātou e mātaro noa ra, i uta mai ʻo ʻoutou i haere i Uturoa. ʻUa tāpeʻa pauroa i te reira. Te parau nō te tahi mau hoʻoraʻa ʻava, e rave vau hōʻē faʻaotiraʻa, e tāpeʻa te hoʻoraʻa ʻava, tae noa atu i te taime matara faʻahou mai te fifi tō tātou. Nō teie mau fifi e tupu nei, tē hinaʻaro e piʻi nei mātou te huiraʻatira, ʻia vai ara nō tātou i te reira. Parau mau, tō mātou hinaʻaro te ʻāpoʻoraʻa ʻoire te haere fārerei ʻoutou, mea nā roto i te mau fifi, eʻita mātou hinaʻaro e haere fārerei ʻoutou, nehenehe te reira mau maʻi e peʻe atu i niʻa i te tahi, nō reira, nā roto i teie rāveʻa e faʻanaho nei, nā roto i te ʻāfata teata nei, ʻaore rā ʻua tonohia tā tātou mau mūtaʻi i teie pae e haihai nei, nō te faʻaara faʻahou ia ʻoutou, te ʻohipa i faʻaoti e mātou i teie nei poʻipoʻi, e tāʻu e hinaʻaro e piʻi nei tō tātou huiraʻatira, ʻia vai ara nō tātou, ʻia vai ara nō tātou. Parau mau, ʻua faʻaroʻo tātou tē vai nei hōʻē tamahine mea hoʻi mai nā tāna haʻapiʻiraʻa i te fenua Vehi, i ʻĀvera nei, ʻua tāninu inanahi roa i tōna metua vahine, metua tāne, e mā te parau ē ʻia faʻaea i roto i te ʻutuāfare, ʻaita tōna maʻi, i roto i tāna faʻaʻiteraʻa mai nā roto i tāna taote, terā rā ʻua ani ana i teie nei poʻipoʻi, haere fārerei taote, e faʻaea tōna ʻutuāfare. ʻEiaha mai te tā tātou e faʻanaho nei, e faʻaroʻo nā roto i te Facebook ānei, tē vai ra te tahi taʻata ʻua maʻihia, e ʻere rātou te taote. ʻUa fārerei tōna taote, tīaʻi tātou. Roto i paha te hepetoma i mua, pāpū atu ai tātou, e tē hinaʻaro ʻia vai te hau, roto i tō tātou nei huiraʻatira. E mai tā tātou e faʻaroʻo nei, ʻaita atu ai tā tātou e rāveʻa, e pure ra tātou i te Atua. ʻŌna anaʻe te nehenehe e tauturu mai tātou, ʻeiaha teie mau fifi ʻia ʻūʻana roa atu i teie mahana.